අම්මාවත් පෙරලගෙන දුවගෙන යනකොට ඔය ඔක්කොම අමතකයි. What if Amma was ChatGPT? Introducing AmmaGPT, the Amma Intelligence Chatbot. Of course, here's 5 tips on how to manage your time better in the morning. Tip number 1. Raa ek deka wenakam oya phone eka obo obo inn nathuwa hitiya na ude paandara nakitla yanna thibba. Tip number 2. 3, 4, 5. Digatama kiwwath ekama de thamai mata kiyanna tiyenne. Parak wela herala maawath perlagena duwagena yanakota oya okkoma amathakai. Artificial intelligence එක ලෝකෙ කොච්චර වෙනස් වුණත් අපි හැරෙනකොට අපි ගැන දන්න අපේ අම්මගේ ඉන්ටෙලිජන්ස් එක හැමදාමත් ලෙජෙන්ඩරි. ආදරෙන් අපිව ආරක්ෂා කරන අපේ හොඳ වගේම නරක ලෙඩ ළඟින්ම ඉන්න අම්මේ. One day is not enough to thank you. Happy Mother's Day.